Txuj los sav, cas nws ho nyob ib leeg kho siab khuav, lam ntshaw tuaj rau kuv dab tsi ne? Cas hnub no kuv pom nws zoo nkauj ua luaj li lawm. Ob lub qhov muag ntsia kuv ntsuj ua luaj li. Zoo nkauj lawm thiab, nws tseem muaj ib qho tsi lawm xwb ntag, los pheej ntsia kuv luaj li os. Yog lawm ntag lauj. Nws yuav tsum nyiam kuv lawm xwb, tos nws ntsia kuv ntsuj ua luaj li os. Tais Hoov, txawm koj yuav zoo li cas los kuv yeej tsis xav li cas rau koj li os. Tiag los? Kuv yeej nyiam koj los lawm ntev, tab sis tsam kuv tsis phim koj xwb. Tiag ntag. Kuv pom tau tias koj tsis yog tib neeg dog dig. Puas yog mas? Tiam sis koj tsis muaj peev xwm xaus. Txhua tus yeej hais li koj thiab, tab sis kuv kho rau ntawd. Sij hawm no yeej tsis muaj leej twg nyob hauv chav kawm ntawv li lawm, yog li wb kuj nkag mus sib tham los hauv ib chav. Tau kawg, tsuav koj txaus siab nrog kuv mus xwb. Nws sov kuv kawg nkaus li, koj los kuj tawm hws tag li lawm thiab. Ua cas? Kuv twb hais tias hauv no tsis muaj neeg ne. Yog los mas. Thaum lub sij hawm xib fwb qhia txhua yam txog ntawm txiv neej lub cev, kuv twb tsis nws ua zoo mloog txog hlo li. Li ntawd kuv thiaj li tsis paub txog ntawm txiv neej lub cev hlo li. Koj puas kam qhia kuv? Tab sis lub sij hawm ntawd kuv twb tsis mloog ne. Tiam sis koj twb yog txiv neej, koj yuav tsum paub txog tej ntawd na. Koj hais yog, kuv kuj yog ib tug txiv neej yuav tsum paub txog tej yam ntawd lawm. Tab sis nws yog ib qho txaj muag heev lawm, es koj puas txaj muag mas? Tsis ua cas, hais los. Koj puas kam qhia kuv txog qhov ntawd? Tsis mas. Kuv hais qhov niag ntawd na. Ua cas koj thiaj xav saib mas twb tsis tseem ceeb ne? Yog li yuav tsum li no xwb os. Tos tso, kuv mam ua rau koj saib no. Lub no txoj kab saum toj ntawm txiv neej na, ntsia zoo koj thiaj paub. Lub no yog lub tsa ceg. Yees duab tso. Yog ntsej muag ntawd sav, txaj muag rau lauj.